Assalamualaikum, Lur. Kito spill lagi satu lorong. Namonyo Lorong Bersama 2. Nah, ini dio lorongnyo, Lur. Di depan Poltabes. Oke, flyover. Ini lorongnyo, Lorong Bersama 2. Kito spill dalamnyo, Lur. Kalu dak salah, lorong ini dak tembus. Ini lorong tempat kawan kito. Nah, namonyo Ustadz Fauzan. Nah, wongnyo lagi dak katik. Ini Cak Ojan. Wongnyo lagi dak katik, lagi kosong rumahnyo. Mungkin wongnyo lagi dakwah, pergi ceramah. Oke, Lur. Spill. Nah, ini, Lur, lorong-lorong. Raso lorong ini dak tembus. Dak tembus menembus lorong. Mari kito jingok dulu. Apakah lorong ini tembus atau tidak? Kito dak tahu. Nah, Lur. Ini ado tempat warung, warung gado-gado, menyediakan seluruh makanan atau galo. Pecaknyo mentok lorong ini, Lur. Tapi dak tahu kalu ado tembusan. Cubo kito jingok dulu. Kareno kecik kan jalan. Nah, inilah kehidupan di sini. Oh, ado jalan tikus, Lur. Jalan tikus kecik. Cubo kito selusuri. Tantangan bagi kito ini. Uff. Jadi masyarakat lewat sini. Ini sebenarnyo tanah pribadi, jadi dak pacak dibangun untuk jalan. Kecuali wong, Pak, numpang lewat. Kecuali wongnyo, Lur, yang memberikan izin. Oh, dak pacak, Lur, dak tembus jugo. Oke, sampai sini lah, Lur. Oke, wassalam.